نتعداو ل fonction اخرى في Photoshop وهي l'alignement. Donc باش نصنع un nouveau document، نختار format web. OK، باهي، هذا ال document تاعي. Je vais créer un texte. ناخذ l'outil texte، raccourci T، نبدل couleur. Ok. Je vais taper un texte, par exemple. Titre. ناخذ un autre texte، مثلا ceci est une phrase. Ok. Donc عندي هنا deux calques de texte. تفاهمين؟ Je vais créer un autre calque, par exemple ناخذ couleur تاع premier plan bleu par exemple، CTRL D pour désélectionner. باهي، عندي هنا قداش من calque؟ عندي calque 1 اللي هو rectangle هذايا، ال calque تاع ال phrase et le titre، d'accord. باهي، نحب نعمل l'alignement تاعهم مثلا centré، الكل centré. نسيليكسيوني ال calque الاولاني، الثاني والثالث. Donc عندي les trois calques sélectionnés، donc نجم نحركهم مع بعضهم الكل. نمشي l'outil déplacement، déjà انا ما نجم نحركهم كان كي نمشي l'outil déplacement. ونلاحظوا لهنا عندي في ال palette options d'outil، هنا في les options تاع l'outil déplacement عندي les boutons هذوما activés. لاحظوا كانوا كي نسيليكسيوني un seul calque ما يخدموش، ils sont grisés، désactivés. ما يوليو معناتها نجم نكليك عليهم activé كان كي نسيليكسيوني deux calques ولا اكثر، d'accord. باهي، donc سهلة ياسر. عندي نشوف ال symbole هذا الوسطاني، aligner les centres dans le sens horizontal. Voilà، quand je clique ولاو aligné. كي نحب على ال vertical، voilà، من بعد les calques على بعضهم. Donc لهنا نجم من بعد هكايا ال calque هذا، ال phrase هذه هكا نسيليكسيونيهم الكل. Voilà، قلنا soit نسيليكسيوني ال calque الفوقاني و contrôle اللي تحته واللي تحته، والا نسيليكسيوني ال calque الفوقاني، نزرع touche shift و je clique على ال calque اللوطاني بالكل، يعمل لي sélection نتاعهم الكل. Voilà، ونمشي centrer horizontalement، d'accord. نجم نطلع ال phrase هذيا الفوق، قربها لل titre. Je sélectionne les calques الكل، وعندي لهنا je vais répartir les centres dans le sens vertical، معناتها l'espace بينات les calques يولي uniforme قد قد. Voilà، نجم نعمل alignement à droite والا à gauche من فوق هكا، شوفوا كيفاش l'extrémité نتاع ال calque، والا من اللوطة ولا في ال centre، d'accord. باهي، باش نفسخ تو les deux calques، نخلي كان ال titre برك، ونحب نعمل ال titre هذايا centré مع par rapport لل document. كيفاش نعمل وانا ما عندي حتى calque اخر؟ نجم نعمل sélection contrôle A، نمشي sélection tout sélectionner contrôle A. Donc عندي sélection على ال document الكل، ال calque نتاعي il est activé، sélectionné. توا نمشي نعمل alignement على l'horizontal et على ال vertical، نجم نطلع لفوق. Voilà، les sens الكل. OK.